Atha nāmetaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya, anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Vedata kukkutāda vedayatata tathāyata. Tata dikkukuṭitāda kuṭakupupukuṭaku. Divā tapati ādiso rattimābhāti candimā. Tāṇāno khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādisaṃ tejasampannaṃ buddhaṃ vandāma ādaraṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Arahaṃ bāhī antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ. Saraṇatibhaguppasamaṃ yamaggaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Taṃ buddhe dvītiṃsa dvādasiṃsa sahassake tiṃsasatasahassāni namāmi sirasā mahaṃ. Appakāvālukakhiṃkānantānibbutavajinaṃ tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato.